Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Pasian kammal lungngai le hang, Lai Siangtho masa sungah Pasian in Syria mi galkap mangpa ahi Naaman damsakna a piakna thu i mu hi. Hih Naaman i cih pen Aram kumpi i galkap mang khat hi-in, amah in a topa, a kumpipa maipha a ngah leh galdo siam hi-in, galdona zong gualzawhna tampi a ngahpa ahi hi. Amah in gualzawhna panin Israel mi numei khat ama inn ah nasem dingin na nei hi. Tua in hih galkap mangpa in hih bangin gual a zawh hangin aman damlohna na nei-in phaknatna a neipa na hi hi. Tua manin hih ama sila numeino in a tonu kiangah bang ci hiam cih leh, ka topa pen Samaria gama om kamsangpa kiangah kilakin hi leh, amah in a natna, phaknatna panin dam thei ding hi, ci-in a gen ciangin, hih galkap mangpa Naaman zong tua thu tawh kituakin Israel gamah pai-in kamsangpa kiangah damna a ngah dingin zuanin a paina thu i mu hi. Hih bangin a pai nadingin hih Aram kumpipa in zong Naaman a ding laikhaksak in pia hi. A laikhak pen Israel kumpipa in a muh ciangin, hih bangin bang hangin kumpipa in kei kiang hong sawl hi hiam? Kei in damsak thei, sisak thei Pasian hi lo hi. Kei in hih banga hong khakna pen gal kido nading, khat le khat kido nadingin lai hong pia hi kha ding hi, ci-in dah mahmah in a puante balkek hi, ci hi. Hih thu pen kamsang Elisha in a zak ciangin kumpipa kiangah, hih Naaman pen kei kiang hong puak in, ci-in kamtai khat sawl hi. Tua bangin hih thu bangin a om bangin hih galkap mang Naaman zong pen Elisha kiangah pai-in a om ciangin, kamsangpa in Naaman kiangah, Jordan gunah pai inla sagih vei kidiah in, kisil in, tua leh na natnate damsiang ding hi, ci-in gen hi. Naaman pen ulian khat ahih manin hih Jordan gunah kisil ding kisam, bang kisam ding hi hiam? Kam khat tawh dam in ci leh zong a dam thei hi lo hiam, ci-in amah in ngaihsutnate nei hi. Ahi zongin nasemte in Naaman kiangah pai in, a thugen bangin gamta in, ci-in a gen uh ciangin amah zong pai-in sagih vei tui-ah kidiah kisil khit ciangin damsiang hi, ci hi. Tua khit ciang Naaman in hih bangin mundang leitung dangah Pasian man ka mu kei hi. Israel gam bekah Pasian om hi cih ka thei hi, ci-in a pulakna thu zong i mu hi. Tua in hih lai-ah en le hang, galkap mang Naaman in ama natna, phaknatna panin damna a ngahsiangna, Elisha tung panin Pasian in thupha pia in, Elisha thu a manna tawh damna a ngahna thu i mu hi. Hih in ama leitung pumpi natna pan damna a ngahna ahi hi. Tuni eite i nuntakna, i gamah, leitungah en le hang, a dam lo vive i hi hi. A diakdiak a masa en le hang, COVID-19 a kipan mi tampi tak dam loin, natna ngah in mi tampi tak hong sihsan khin uh hi. Mi khempeuh pen dam lohna pan kidam nuam hi. Tua mah i pumpi dam nading, i lungsim a dam nading, i kha a dam nadingin Pasian kiang a zuan siamte i hih ding thupi ka sa hi. Topa Jesu mahmah in a dam lote bekin siavuan kisam a, a damte in siavuan kisam lo hi, a cih mah bangin damsiangna hong pia thei, nuntakna hong pia thei Pasian kiang a zuan siamte i hih ding hanciam ni. Topa Jesu mahmah in hih leitung ah hong pai lai-in, kei in midikte a sam ding hi loin, mawhnei mite kisik kik ding, Pasian kiangah hong pai nading a sam dingin kong pai hi, a cih mah bangin, ei mawhnei mi i hih manin a dam lo mi, mawhna sungah kidiah i hih manin dam lo hi hang. Tua in damna hong pia thei Pasian kiangah zuan ni, ci-in tu-in tha kong pia nuam hi. Eite khempeuh a dam lo i hih manin damna i ngah nading Pasian thu mang ni, Pasian thugente ngai ni, ama gen bangin gamta ni, ci-in tha kong pia nuam hi. Hih bangin Elisha in Naaman kiangah, Jordan gunah pai inla, tua lai-ah sagih vei kidiah kisil in, tua damna na ngah ding hi, ci hi. Naaman in bang ci hiam? Hih Jordan gunah tui sang a siang zaw, Abana, Pharpar cihte pen hih Jordan gunah tuite sangin zong siang zaw lai hi. Bang hangin hih Jordan gunah sagih vei kidiah kul sese ahi hiam? Ahi hangin Naaman in kamsangpa thugen mang ahih manin damna ngah hi. Hih thu in bang phawksak hiam cih leh, eite khempeuh zong tuisawpna i sanna hangin damna i ngah hi. Tua in ah bang damna hiam, mawhna pan siangthona, Pasian tawh kizop kik theihnate ngah ahih manin ah dam hi. Tuisawpna ciangin ah tuisawpna tuite thupha, tui kipia hi. Tua tui in ah na dangte sangin ah zong siang lo zaw thei mai ding. Hih i zat tuisawpna tui sangin ah a siang zo na tampi hong kha thei mah ding. Ahi hang hih thupha a kipia tui, tuisawpna tui in thupha a kipiak in tuisawpna tawh tuisawpna i san ciangin eite in ah siangthona, Pasian tawh kizop kik theihna, mawhmainate ngah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuisawpna i sanna hangin damna ngah a, Pasian tawh kizom kik thei, Pasian sungah nungta kik thei ahih manin ah tua thu zong hong phawksak hi. A nihna, eite in ah a diakdiak in ah ei RC pawlpite in ah mawhsutnate i nei hi. Tua mawhsutna hangin ah tua in hong damna, kha damna, lungsim damnate hong pia hi. Tua in ah hih mawhsutna munte hih sang a siangtho zaw mun dang zong om kha thei mah ding hi. Ahi hang hih mun in ah damna hong pia, Pasian thu tawh kituak, ama hong piak damna mun ahih manin eite in ah hih damna munte zuan thei a, Pasian kiangah damna a ngen siamte i hih ding thupi hi. Tuni Lai Siangtho masa en le hang, hih galkap mangpa pen thupi ka sa mahmah khat ahi hi. Amah galkap mang ulian hi napi in, amah na khempeuh aana tawh hih nuam, hih thei kha mah ding hi. Ahi hang amah in thu mang hi. Kamsang Elisha pa thu mang in ah, amah gen bang gamta in ah dam hi. Amah, amah le amah kithei, kei pen dam lo hi ci kithei. A dam lohna hangin ah dam nuam ahih manin a dam nading hanciam hi. A dam theih nadingin ah na sem hi. Ama omna gam panin ah damna a pia thei a cih Israel gamah kamsangpa kiangah zuanin pai hi. Hanciam hi. Ama gen bangah gamta hi. Tuni in ah i nuntakna, i leitung in ah dam lo hi, cina hi, dahna, lungkhamna, galdonna, natnate tawh kidim hi hang. Tua mah eite khempeuh in ah kiniamkhiat takin Pasian kiangah thumin, ei mahmah, i innkuan, i veng, i gam, leitung bup damna hong piak nading ama kiangah zuanin, ama kiangah pai-in thu ngenin, ama thu mang ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdamna Lai Siangtho en le hang Topa Jesu in ah mite kiangah bang ci hiam cih leh, kamsangte pen ama khua, ama inn, ama gamah a kisang om lo hi. Elijah hun lai-in ah zong kum 3 le kha 6 bang kialpi tungin, tua lai-ah meigong mi tampi om mah ta se leh Pasian in Elijah pen meigong Zarephath kiang bekah sawl hi, paisak hi ci hi. Elisha hun lai-in ah zong phaknatna nei mi tampi om mah ta se leh hih Syrian mi Naaman pen Elisha kiangah pan damna ngah hi ci hi. Hih bang thu a gen ciangin mite in ah Topa Jesu pen ken ah khiatsuk dingin ah sawm uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu pen amaute lak pan ah kihemkhia hi. Eite sungah Topa Jesu nisimin ah hong pai nuam hi. Topa Jesu a khuapihte it hi. It hi, Pasian thu tangko nuam hi. Ahi hang mite na sang lo hi. Tua lai munah na lamdang zong tampi om lo, piang lo hi. Tuni in ah eite nuntakna ah minam thak Israel mite eite i hi hi. Tua munah eite in ah Topa Jesu sang ni, ama kammalte nuntakpih ni. Tua leh Pasian i sungah hong umin, hong tengin, Pasian na hong semin, na lamdang tampite i mu thei semsem ding hi. I gamah zong kilemna om thei ding hi. Pasian tawh i um leh, Pasian tawh i nuntak leh, eite sungah zong damna hong um ding. Damna hong pia thei Pasian eite tawh hong um ding. Tua manin Pasian sang le hang thupha kingah ding. Pasian tawh nungta le hang ama thu mangin ama deihna bangin ah hanciamin na sem zo ding hi hang. Tua manin i leitung, innkuan, i gam mi khempeuh a dam nading Naaman bangin i upna pan Pasian kiang zuanin paikhia in thu ngenin Pasian thu manna tawh damna i ngah dingin hanciam ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.